rami labalai rampung asan rami de ana ampe angke o sadang nan sero batinggakan masuk ke kaset onan kan ampe Odem bilang tadi si Rumina oh iyo kan bini nan siram sadang de untuang samalam tuwe Obana tak dului di Rumina tabatu bajak Rumina o mamaki Rumina o tengah malam mamaki meminta tolong ndak tabado masu itu batamu mejanya balian batamu kurisinya lambuian ndak tabado masu itu mamaki meluluang panjang orang dusun oh tolonglah irum larang dusun awak dirampok Barudin orang dusun oh mandang apa Ki Rumina lah jago orang dusun limbu lah banyak orang nan datang ba itu banale samalam tu Nandem bilang samalam itu nan ada orang membawa santuang pintu ada orang membawa uri ada pulau membawa pengali nan setengah joken selimut sajo cuy itu bana nan datang irum bakato bagulambe onde orang dusun awak di dalam lalu lama nyeturi awak di Barudin Omuju capek irum mamaki ko indah sansai larang dusunai o badan irum larang dusunai onan malun larang dusun limbu o indah diusu dulu kadiasa mendanga kato Rumina berang larang dusun maso itu ditangani buyuang Barudin nandem bilang dagang di sinan lape di kakinya nang seorang disembah pulo di naniko disipak pulo le di nania manci siku pengado banyak kasan sayuo Barudin oh tapi kain gambar lagi batipu si kalap ukir di tapinya Barudin bana Rumina gak pengicu Tuhan kenado molakan gantinya tumpak deinyo molakini Barudin oh manuri alemu samalam tu oh usaka luko bariang indah telingonyo bunyi giriang-giriang Omujo capek pasira tibo pasira caro di Jambi wali nagari katoawa o di bawo buyuang Barudin samalam tu kasaro langun rawas di bawonyo ke kantor polisi sarolangun oba itu bana mula samalam tu kita tinggalkan Barudin iyo kan di kantor polisi sarolangun oto bilang upi Rumina hari pagi sama itu dibuek sore sebuah iyo kepado Abang Raham ona menginap di Jambi kota iyo di hotel Mustika nampunyo Haji Mustafa wabang capek babali bang capek babali abang o kalimbu yo bang o irum di dalam yo bang
sakit payah mabang Sure sudah langsung dikirim sure ka Jambi kota. Onan dem bilang sure ka Jambi tabang malewe-lewe baraba diate kayu hari raba abak kirim sure masuk di Jambi mula hari satu. Oti bola sure nan sabua yo kapado nan siram ram kan langsung manarimo. O dibaco sure elo dari awal sampai akhirnya sudah kan sure ka dibaco. O dem bilang cando siraham saranca itu irumba tinggalkan saelo itu si Rumina kini kandape o sakit payah tumpak de inyo buyong ram ndak baterimo bebe ndak mulai ndak baterimo kepeng ndak anti barang ke inyo mula dari Jambi kota ka babalik kalimbo tamsi dicater jeep nan sabual len lover jeep dicaternya nan co itu bana siram Oto barang ke den nanyolai maalun jeep len lover len malari kendari satu opor kaduo jo tigo oto balari kendari yang mandari yang kasih alwi kajaba kajale batu kete le bunyi kasih ungkaka datang bunyi lang kisau le lari oto jalan kaniyo le sadang kabakabui Allah sarantang le dua orang tang cukui katiga orang tang panjang di jalan oto tak dietong kencawa panjang samilan lapuk tarampai di tarali nandek lamo lambe di jalan tibo di limbu anyolai baranti oto di laman toko turun siraham dari oto dicalik Rumina gilo kagala o galak sajo nderumei o mangaku kirim sure saki marum sadangkan irum mindak saki dorum o Rumina menjawab upi Rumina onde abang dangakan mula badagok bana abang bakawan mabang o awak di dalam lalu lama mabang nyuturi awak kok kini mujo capek iru mamaki ko indak sansai mapang o badan awak mabang mandangakato si Rumina indak diusul kadiasa picayo bana karang rumah picayo bana bakik bini bakato raham bagulambe koco iko irum kabang marume indak kabang tukalai oh sampai mati dorume olanan sabana bini dapet dia bang marume lain duk bini koma dapet dia wa itu pangana nan siraham okai talang juluk kaliki nak samolare kaduonyo cadi alang bingung sikiki ladekmu rai otaki cuhaju mae Oh dem bilang cando siram ko indak nyolarang di pasiran namu membunuh baru din
O kita tinggalkan nan siram joruminato bilang buyung Barudin sadang tetahan di sarolangun rawas maeng iyo di kantuan polisi nasib kamu jua di Barudin ada seorang orang baru pindah baru pindah inyo dari Jambi banamo Pak Lukman Hakim beliau kan iyo orang bayang maeng hadisinan ditanyo Barudin de Pak Lukman Hakim Barudin dangakan mola Oba abana yung kasalahan waang mangkuk masuk mula kamari sinan menjawab Barudin nonde apa dangakan mula pae kalau nanambu indak basalah dopae kalau apa indak percaya sungguh lillah itang alam buat tak basalah dopae kalau apa kurang meyakinkan mari diurus pakaroko sampai kalimbu lepae tapi bininyo mengkhianat mapae Madem bilang Pak Lukman Hakim memang apa ko memang kan ahli ilmu jiwanya calik dari promungko Barudin memang pajako tak basalah Bakatu apa bagulambe indak kuado kawanang lain darinyo menjawab buyung Barudin kok kawan ambo laya dopa tinggal disipin simpang tigo di mungko kantor polisi dalam daerah Jambi kota mapae sinan menjawab Pak Lukman Hakim kalau ado kawanang yuang kini di Jambi kota nak pak kirim wana waang joto mayuang dengakan bana jale-jale lape hukuman waang hari kini cuitu bana masu itu tarimo kasih Pak banyak-banyak Gunung Kulam sudah talelang diuru rajo manobatkan Gunung apa indak kailang sudah wak bu ayo pak oi wak kabekan Ona lasana ngati Barudin ruponyo dapek menompang joto nan saritung joto PU maso itu PU sadang karajo jalan pau nan sadang rusak mangkui aspal kapalimo dapek menompang Barudin ba itu bana nyolai nan jo PU inyo menompang Indak dirantang le panjang banat harimu kasih Pak banyak-banyak inyola naik kate oto inyo naik ati lasanang meto barang ke anyolai maalum PU masuk itu dari satu opor kaduo jo tigo oto le balarikan dari mandarin mo kasih alui kajaba tu kete ampe di belakang talambui semuanya kini oto batamba taruju indak kalamu antaro nyoto latibo di palimo turun sekali Barudin tarimo kasih dah sopir banyak-banyak Olah sanang hati Barudin awak kan tibo di palimo rumah siapo kadi tuju janjang siapo kadi tingke kamano awak kaba malam tapi nyolilayangkan pandang nan jauh nyetukikan pandang nan nampi tampak lalapau nasi tigo buah
nanci lapau nasi urang Padang nanci lapau nasi rampiaman nanci lapau nasi rampasisia siapa namo lapau nasi rampasisia opi eno namonyo kini osi sahir namo lakinyo apo pangana Baharudin padoawa meminta karajo kana lain rancak diminta karajo kalapau nasi rangawa nyo masuk ke dalam lapau nasi unipi eno bakato buyuang Baharudin onde uni dangakan mola manie golong bagolong ni tali tigo bagolong sampai kailaman tolong lambo sakali koni jasona ninda bailangkan obao karajo yoni awak siko kalape makan jadi yo nyoni otak kaji unipi eno buni suaro orang kampung awak ko iyo ang yang minta karajo siapa namo jogala di mala dusun jonagari apa sabab yang jadi cuiko curak-curaikan bake uni yang menjawab buyuang Baharudin ambo banamo ni Baharudin kampung ambo daerah Kambang yo pesisir nan selatan Padang Cupak kampung keteknyo mani odek tidak mani macam basu odek sansai mangkok kamari mani atakaju unipi eno kalau iyo Baharudin waang urang Padang Cupak indak ko tahu ang juni nanuni ko urang kayu kale nanudang ko urang Padang Marapalam tu mama dari Nur Seha menjawab buyuang Baharudin di maloni awak katau mani nanuni lamo dirantau ni nanambo gadang di kampung mani yauni ditarimo Baharudin bakarajo karajo di lapau nasi unipi eno dipalimo sama sui itu bapo karajo olah si Baharudin oh kadang menggiliang-giliang lado kadang menumbuk-numbuk tapung kadang mengapiang-apiang kayu sakadar makan lai dapet abi hari baganti hari dan bilang buyuang Baharudin 3 hari lamo di sinan ado lapado 1 hari sedang mengapiang-apiang kayu badannya tumanan di palimo pangana lape kan Nurjani onang kayu di kapiang yu pangana tibo di Nurjani kok coiko nasib dirantau lajani hendak kasampai muka sui awak dojani joapo cincin babalikan galang joapo dibalikan 100 kain Tanjung Pinang 100 baju Singapura iduit marasai dirantau urang majani ndak kajadi sampai dojani omong kasih awak lajani iyo jani
Lamun kayu di kapiang juo malang katibo di barudin maleset kapak ke kaki kanai tulang karyang buyong. Ota sambu darah maso itu tapaki unipi enonde barudin mangaco iko dinai. O kejadian madin tersambu darah maso itu onyo ambil cando kain buru o dibungkui kaki jokem buru o dikiak baru dinang kadapu lalu diate pale-pale mae. Bakato labu yuang barudin onde uni dangakan mola mani okok nyampang pinsan yoni badan ambo mani o kirimkan kabar ke kawan ambo mani banamu buyuang Abu Nasar tinggal di Sipin simpang 3 di Mungko kantor polisi. Yoni mungkin uni tahu jobuna asar mani yoni. Kato sudah barudin pinsan tumpak de uni nampi enu. Diambil lah pena jo karate dibuat sure masu itu yo kepada Abu Nasar tinggal di Sipin simpang 3 diharap datang ke lapau ni pieno yo kapalimo melakin. O kawan waang di dalam saki banamu si Barudin capek lah waang datang ke lapau ni pieno. Sure sudah langsung ditutui maso itu nandem bilang candonyo kini indak kalamu dan nantaronyo lati boto nan sabuah nandem bilang moto nanti bolen lo perjipnyo nan datang mak labai namo sopirnyo nambah kato candu mula unipi eno mak labayo mak labai andak kamano to mak labai atau to kalubuk linggau atau lai ka Jambi kota naman jawab candu mak labai to ambo ka Jambi kota kalau lai ka Jambi kota kirimkan sure sabuah. O kirimkan ke Abu Nasar tinggal di Sipin simpang 3 di Mungko kantor polisi mungkin mama tahu joinyo. O menjawab lasinan nama labai kalau jo Abu Nasar ambo tahu bana mani nuk sama ambo dulu tu mani cuy itu katonyo kini nak lamakan cando mak labai. Nandem bilang mak labai kini sudah makan nanti lasanang utang di bayi masuk itu mak labai naik ke auto inyo naik pintu tatutui le masin di roda bagel yang masak padinyo lerang di ben upik talataklah di pamatang le masin di roda bagel yang bakaja kabui jalan gadang di opor sekali lahari oto dari 1 opor kaduo jo 3 oto balari kendari yang mandari yang kasih kajaba tu kete buni kasih ungka datang buni lang kisah oto lari lah modek lambek tengah jalan tibo di Sipin no masuk itu ditinggalkan sure ke Abu Nasar. O Abu Nasar dangakan mola ikola sure dari kawan Nasar nambah namo si Barudin sadang saki inyo di palimo di lapau ni pieno sare. O sure sudah tinggal mak labai pai ola pai cando mak labai sure nyo ambil dek Bu Nasar nandem bilang cando Bu Nasar sure diambil dibaconyo dari awal sampai akhirnya. O sudah kan sure kadibaco tasambu tangi
Abu Nasar Barudin yang jajak Madinah tanah Jambi Madin mangandak sampai yang ke Jambi kota Barudin rindu Jawa ang siang malam di Palimu waang dapet sakit Madinah Barudin dan bilang buyung Abu Nasar kaninyo ala ramba kepeng ladoto sabu wajib wilis sama so itu BH5 bale 02 ampe si uwin namo sopirnyo Nasar bakato bagulambe Darwin siap kanoto kito kapalimo winarikini yo manjapu ikawan muda banamo si Barudin sadang sakinyo di Palimu di lapau nasini pieno mawinay maalun winle sopiroto nandi tambah minyak jo salender rai dituku le maso itu bahan di pare sore kampe nyoban serap ala dinaikkan nyobarang ke anyolai uwin nak raso kama nyopir Abu Nasar duduk masuk itu nyoto barang ke anyolai yo masak padirang di benteng pupuk terletak di pamatang masih ni duit roda bagel yang basi kaki roda di belakang oto menuju Palimu kalapau nasi ni pieno cuy itu bana di lama solai dek lamo leoto malarikan urang pau manjuam piang sadang dirimbo pagi hari dek jauh basarang ampiang tibo di Palimu anyolang baranti oto di laman lapau uni pieno turun Barudin dari oto tarui kalapau ni pieno bakato Barudin bake uni onde uni di mano ni Barudin mani Barudin sadang di dapur nyeturui cando Barudin kironyo sadang bagole di palanta kaki bakabe jokim buru malie kapado kawan dirao Barudin joye mato onde Barudin mula kironyo Madinah lahi yang jajak tanah Jambi Madinah mangandak sampai yang ke Jambi kota rindu joang siang malam Barudin malang bana tibo diwaang Barudin kombokana masoa ang ketek-ketek la Barudin mulo-mulo ang pandai tagak di dinding mande yang mati la Barudin mande mati ya bang kawin ke padang cupak
sama so bapak kawin Barudin ke Padang Cupak di Karang Baru waang batinggakan ma Barudin kok di kana maso di sinan la Barudin kabak joloyo kacang panjang kabak jo balam padiraba kabak jo urang anak tabah mande Barudin kok dari kete waang marasai ma Barudin o dirantau waang dinai dapet saki ma Barudin o di bao buyuang Barudin kadi ube inyo kajambi onde uni dangakan mola mani o bara utang nyo Barudin mani menjawab sinan nipi eno ko utang Barudin tak adosiko bunasar bao kawanang ka rumah saki ube lainyo sampai cegak o bunasare terima kasih uni banyak-banyak mani gunung kulam ni sudah wak lelang di ulu rajo manobatkan gunung ni ndak kailang sudah wak buni wak kabekkan di bawah buyuang Barudin naik kau tole masuk itu nala naik kate oto siwin nak raso kamanyopir Barudin duduk masuk itu Obu Nasar mama apa bagu lambe oto bane yole kabarang ketinggal apau nasi unipi eno to manuju nang kajambi kadem bilang dagang di sinan nindak direntang le panjang bana oto batamba le tari juwo di jalan nindak dibaco ala sarantang opa jalanan cukwi kati goleran tam panjang dek lamoto malarikan tarui ka Jambi masu itu ka rumah sakit Jambi oto mangelok nyoma satu tibo di rumah mola sakit Jambi ba itu bana dan nyolai letibo tandu nambah roda o di bawah nyomola ke dalam rumah sakit malun perawat na padusi sarato perawat na laki-laki sedang menundo tandu nambah roda batangka perawat na laki-laki yo na padusi apole kato perawat na padusi satu maliek Barudin rancak nak cuitu kato nyokini menjawab lo perawat na laki-laki alon rancak ka kaki seluko berang hati perawat nampak dusi urusan orang awak satu lo mah rancak laki-laki ko yo de kami nampak dusi ko jangan susah solo kada jo orang lain ala berang perawat nampak dusi Barudin galak bagu anandem bilang buyuang Barudin dirawat di rumah sakit Jambi cuitu bana ladekan ola masuk lah itu oh tio hari Barudin datang yo malie abunang Nasar kadang nyoba talu separuh masak kadang nyoba bubur kacang padi kadang sempelo diangkuinyo kadang pepaya di bawahnya oh barapo lamonyo di rumah sakit masuk itu 10 hari di rumah sakit lah cega anyolai utang dibayi dek bunasar
Ona nyoba Baharudin tinggal kasipin simpang tigo. Oba itu lebana nyolai ndak dirantang panjang bana tinggal disipin mesu itu kadibao Barudin menggale barang simokel. Kalau menggale barang simokel kok tibo kapa dari jauh inyo kan datang jo parahu nyobali rokok 3 kali 5 dobol as rokok di balinyo kadang-kadang timbak kau sep di balinyo. Kalau lemuju palangkan pokok 3 bali di kapa sabale tibo di tapi itu gadang labogale. Tapi kok malang palangkan tetangko inyo di polisi atau doane nama nangko jasa tibo manuntui hakim nak raso memutrikan tapaso lalu di pinjaro itu karajo nanyo cubo nang kepeng batambah dapik mak dan bilang dagang Abu Nasar kalau kamanggale barang simokel nyocali ari palangkahan. Kalau lari mau kadinyo kalau lah kambiang kadi orang baru manggale masuk itu tabuju lalu tabalintang patapo muka sui sampai sajo. Biado polisi jago biado duane di palabuhan namun inyo tetap manggale. Tampak lai takatuan indah itu karajo di kota Jambi. Abi hari baganti hari nandek lamo sarupo itu adola pado satu hari sinan bakato lainyo dan mola kini Barudin. Abu Nasar dangakan mula diramba yo ramba si kadudu kaili lalu dibandakan dangakan bana dek Bu Nasar sambil duduk iko nambatin balayekan dangakan bana jale-jale opi patah urang yo juo sapandai-pandai tupai malompe makawanai lambe lamu kajat tuju sepandai-pandai menggali barang smokel. Olamu lambe kata tangkok ju ba itu katonyo kini orang cak baranti awak menggali barang smokel nanado ko sajo kita pa banyak ba arasonyo Abu Nasar. Onan Bu Nasar bakato pulo kalau coy itu yo kini dikatokan lasanang yo Barudin dalam hati. Hanan dan bilang dagang di sinan perai manggale barang simokel. Adi bali toko 2 pintu sapintu toko Barudin sapintu toko Abu Nasar. Nantala tak di gang siku kota Jambi perai manggale barang simokel tagak di toko masuk itu Barudin. Ojo Abu Nasar aku ranggale gale latibo ba itu bana menyolai nang kepeng batambah dapek tumpak dek buyuang Barudin nanawak kanala barazaki pasan Nurjani lah dibalikan. Kau nak galang-galang lado, kau nak cincin-cincin lah dapet, kau nak baju-baju lado, sarato kain Tanjung Pinang, oslop cak macan babalikan pulo.
Olah cukui barang si Nurjani dan bilang Barudin Jobu Nasar. O sadang di gang siku kota Jambi. O balam turanggo wate tanggo manyang taurai ate pintu. O alam ta'azim curi toko kabadi alia tentang itu. O wali karaham kalimbu tamsi. Onan ma'alun si buyung raham. Tuhan nani indak maizinkan. Indak diusu dulu kadiasa. Berang sajo kabake kawan. Sajak Barudin barangke dari sinan. O tiok diaga tak nanjadi. Tiok di kakok tabangkalai. O tiok manggale tiok rugi. Pokok 8 tajua 5. O pokok 5 tajua ampe. Pokok ampe tajua 3. Cuy tu bana bujang raham. O tempo setahun sajo kini. Lah bangkrut toko nanggadang. Utang balunggu jorang dusun. Ya utang balunggu jorang dusun tumpak de inyonan siram. Owangku aji di parak bulu kepeng abi teragak tumbuh. Awak lah jatuh kok nyoban set tabayang kampung joi laman. O tabayang bapak jomande tagambar daerah kambang maei. Onan tagambar daerah kambang indak tabado mamangati. Odem bilang cando siram nyumbu le cando sirumina. Apo katonyo buyang raham onde rumina. Odang ade irum yorumei. Odang ade rumina jale-jale marume. Abang tadaga marumei. Onak ke kampung marum. Abang indak lamo-lamo tinggal di kampung. Salamu limo balik hari marumei. Izinkan abang ke kampung marumei. Pinjamkan galang opan serirum yorumei. Odem bilang cando rumina wak picayo sungguh ka suami. Picayo bana ka bang raham. O dipinjamkan calo cando galang panser. O kepeng kontan diambil pulau. Oringgi jo rupiah tabao pulo. Basalam cando jo rumina. Malam kini rumah bang barangke. O manuju kampung jo ilaman de rume. Nala sanang hati rumina. Imina bakatu bagulambe. Capek abang balik kemari bang. Kok indak balik abang kemari. Irum balangke lo kaya abang itu katonyo kini. Onan siram lagalak sajo. Ba itu bana de nanyolai. Dan bilang cando siraham le samalam tu. Nyambe oto kapadang. Kalau dan bilang oto kasinan. Azen ado kasinan. Apede ado kasinan. Padona malam le samalam tu.
Dapek manompang Jawazen babe A873 si Mansur namo sopirnya balia orang Tanjuangan Palung. Oh dapek manompang Jawazen sa malam tu oto barangke anyolai tinggal daerah Limbu Tamsi oto menuju kota Padang indak tabadoi boati bare eringan hola ditangguang lasong orang diegi. Oh di jalan oto tak dihitung, kurang minyak ditambah kurang salender ladi itu. Oli tak parui makan kalapau sudah itu barang kejuo. Oh di Tanjuangan Palu saja barantinyo iyo di rumah Mansur Sopiroto nan maalun Mansur Sopiroto de awak kan iyo belok jauh nang kumua baju batinggakan nambarasi naik ke oto barangke dari Tanjuangan Palu menuju daerah kota Padang. Oh di jalan lain dak kadietong nendek lamoto malarikan nendek indak kampung nan dibaco kampung gadang toba oh lalu nang kete indak dibilang. Kurang pau jua lah ampiang di Rimbo ampiang tu kini dek jauh basarang ampiang masuk di Padang anyolai. Oh satu tibo di kota Padang baranti oto di loket gas kontak gigi di opor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati. Oh turun pesisir kasadonyo nan siraham lah turun pulau. Satu turun ninyo siram onyo naik kate bendi bakato ke kursi bendi onde apa dengakan mula tolong antakan nambo ka hotel pae ola naik kate bendi nang kursi mangusi balasu inyola duduk dan balakida kudo nak raso malarikan mencencang lumat lela di kudo lakak balaka bunyi tapak aspalkan jalan nanyo tampu aish kudoa o kamano nem raham di bawonyo kanus Santara Hotel ditujunyo tibo di Hotel Nusantara les dielo kudo taga onyola turun siraham dari bendi kopor la turun masuk itu bendi pai nyola tinggal lalu di Hotel Nusantara samalam tuba itu bana onan siraham mungkin besok. Oh balik kakang ambang oh lalalo di Hotel Nusantara hari malam semalam itu hari pagi nang kadi oh lalu sakalo ari siang ayam bakuku menjagokan bakuku bunyinya ayam bapico bunyinya murai
Kok lamo jo hati dandam mungkin jatuh badan merasai di Oi nyolat yang bilang cando siraham Nyocobo bajalan-jalan mula di kota Padang Tiok gang lah sudah kaditampu Tiok kelok kanyo jalani Oh jejer bajejer ronda dalam toko Tapana cando siraham Oh apa pangana masuk itu Kalau sama masuk itu di kota Padang banyak naranjua Gubel kan lain naranjua NSU lain naranjua Tapi nampak yang rancak ondanya pandangi di siram Iola onda 50 cc Yo apa panganan siram biar dan bali onda 50 cc dan laga orang di kampung Awak orang kayu kata orang di rantau mula kini biar dan bali onda agak sabuah ama Dan bilang le candonan siraham bule pangana masuk itu Nyobali la onda de siraham Yo kan onda 50 cc Onda tabali ati sanang baraja di tapi lawi Cu itu bana buyong rangaham dak tangguang laga Onan siraham di Abi hari baganti hari la pandai Ora hamba onda rebewe sudah ditarimu Oh barangke raham dari Padang dikabekkan kopor di balakang Diracak sekali onda kini nyo barangke pika kambang Oh barapo piyu gasonda barapo picik kalason Awak nanggagate onda Maalun cando siraham tinggalkan daerah Padang Nyo menuju le kapasisi Nama alun si buyong raham Awak baru le pakai onda Anjing menyalak nyo takaju juo Ayam mambu nyo takaju juo Itu kalau baru pakai onda Indak nyo kancang-kancang bana Sasampai awak ke kambang Di jalan indak dietong tibo di kambang masuk itu Satu tibo di pasar kambang Kelapa waduh gandian duo Cie idangan gembira Dan cie idangan asmara Di laman idangan gembira Onda barantinyu Berapu papa turun onda Oh masuk kalapau masuk itu Satu tibo di dalam lapau takajui pareman pasak kambang onde raham dan akan mula Olah kayo ang pulang dari rantau marahame Yo barazaki yang di rantau orang Lunado kami nampak ke onda doram di kambang ko Cuma baru mandu sakur tapi nyo ndak salah nyo sender PU Aco itu katonyo kini Osa dan bilang danga kini dan bilang pareman pasak kambang Asa pareman pulang dari rantau Oh biya bakepeng tak bakepeng
onam para minum sagana le onyo puji tarwi osibu yuaraham orahame